Srangsalo Mungia Kami RD Block by Khobjak Hezamara Kamini Khoroksano Lai Thangnai 9th August World's Indigenous Day ni Panda Manjagai Kifil Furu BJP by Ipft ni Samung Shitra Tangnai Rok by Lama Kasui Bujagna Nangkha Khani Rung Riang Teliamurani Tipra Motha District President Ranjit Kumar Devarmani Tidulmung by Thangai Chubakha BJP Ipft by Bujagnai Hezamara Kamini Khani Rung Riang Takhukno Aro Teliamura Tipra Mothani President Ranjit Kumar Devarma Sakha World Indigenous Day palai Nogo Kifil Thani Lama Kasui Bono Bokha Tei Asuk bai Nwngui Nogo Thangai bo Bono Bokha Hinai Bujakmani Yagulo Mungia Kami Sakhai Nogo Thangai Sakbo Najakna Nangkha Hinai Sawi Khanari Khabo Teibo Sakha Amo Hai BJP Ipft Hanyawui Thanchani Mariwo Phaiei Chini Tipra Sani Manthaino Mannani Bagai Jeng Thancha se Ongnani Nango Hinai Bo Sawi Khanari Kham Jeng Skanga 9 tarik International World Indigenous Day palai layo Mungia Kamiwo a program chini Hazara Kamini Bororok Bothango engkai chini o Mothani Bororokno Borok program pai Kifil Puru Norok Tangui chini a program a Raja Phaimani program bothang 9 August World Indigenous Day palai thani thang hinai lama kasui bufung engkai jeng bono khnawi jeng phai nai phimani engkai orunukha borok busai bihik tei busla borok khorok tatano borok lama kasui bujak even nogo phai porjonto buphai kapu engkai jeng abo khnawi tinobo bono nainai phimani engkai a bujak mane horo borok Mungia Kami hospital o thangai treatment khaijakha hor ni bisingo horo jeng gri khaba jeng abo asuk saimalia ni 10 dino jeng khanaka je borok Mungia Kami thangai doctor benajagai biti brai tabuk chai dong borok khub gurui bikhra biti brai paine sin bongthani rang kri je boni samaj ni boni kas korok borok para protibisi salai boni biti brai paine rok khoros borok tabuk grilai tongo jengbo tini je mansak chini taraf theke klang thaka engkai omo haikai kaisa Thanchani Mario jeng tabuk thanglai tongo chini rajani Thanchani khorango chini rajani khorang baino chini joto Tiprani Tipra sarok tabuk Thanchangui phai tongo o jagao se tabuk BJP ni bororok Ipft ni bororok chukuli riui chini borokno group khai tonna bagai Thancha khayai tonna bagai bora haikai sorojontro chalogo jeng borokno kobugo naidi jeng jotono Tipra sa o hani busa rok jeng jotono Thanchangui khorang tisa khangkai chini manthai chini tongthai abo jotono jeng tini teisa kifili manai boni bagai jeng koboknai borokno omo hai bulai toklai taungthong borok bo chini Tipra sa o Thanchani Mario phaidi palbaksa khai khatun khaja khai kokbaksa khai yapri baksa seui chini rajangni Thanchani khorango jeng samung tanglayani chini odhikar no nanang bagai chini ha chini tongthai chini chathai chini sangbidanik odhikar no jeng nanan bagai jeng greater Tipra land chini rajani wansukmung chini Tipra sarokni bagai abono mannani bagai jeng thanjakai samung tanglayani borokno bo jeng kobogo oma haikai bulai toklai te taungthung bujangnai ni bumung khai tam bujangnai ni bumung khai tabuk khonen joiriang chini takuk khonen joiriang bini bufang khai Tonterai riang engkai bini bihik bo bujakha tabuk bo khuksi robam tongkhu engkai boni bumung khai dohan boti riang engkai busla bo bujakha Sonjiram riang bor katatam no nogo phai lama bo bujakha Sonjiram bo lama bo bujakha gari ni angkhoriui nogo phai bo bujak phika teisa engkai omo hai je sak bai sak omo hai ke jeng bulai toklai ungtong hangkai jeng bahai kai chini manthai chini sokthai chini Thanchani marino jeng charite sanai bahai kai jeng greater Tipra land mannai o greater Tipra land to chini Tipra sarok ni bagi siblei chini Tipra sarok thangnani bagi se boni bagi no jeng sao borok no sao je bunai je omo hai kai te taungthong phaidi Thanchani mario se phaidi ni borok no jeng kobogo bo bongkhe cho kisa kipe ungkhe ainwa phaiet ano bu to ke phai nor bufuru ni boroni phai tong mane apro angken o to
bongke dogain payo dogani faijabo o dogain o paya nongke nukni emne balha tajik ke bongjang chin o paye awi paya bo aini bumu romko mangko ke paye ong payo bo saicungda faibo fai bong sau sung no payo o bini logo bini buri kaisa to bo krop ni payo borok ni jabo nong no bo krop ni borok khorong ni jabo buya bihile bile nai to bo na hung ya bo sai sing se chok ki ong payo o bunain bumung tam ostoran biya bo parani hajra parang to bong pai nang pai se Ani mungkai Dilip Kumar Munda, awai tiap ni Vice President. Geseng tabok Hajra kami wo, Hai Sok Bajak, ani lobby tonggo sini Sar Ranjit, District ni President, sini Vice President, sini bikin dah bikin mulsam tonggo. Geseng sini actually payment karon kai, tangnai 9 tarigo, seng mungya kami wo, sini TTADC ni Nwngui, seng state level palai pro, ba sini je wal injans dia seng palai ini program wo, oh Hajra parani, borok wo. Rajana nanya bagai iba rajana oh dia thansa ni kokna khanan bagai thangka tiaba program paye nogo kifil phaibro borno lama kasi bukha asun thagaliya nogo phaibo borno bukha ya rom thangka bukhuro phari thangka ga abono sungtin nanya bagai sungtin or phaika sung obon kobongna mo sungo sung thansa ni lama wo sung bulai toklai khayai aba hekele sung thansang maya sung tebo kaham khayai sung buinani nangthai o bunarong nang kobongna mo sungo takuk song nor Chowak tini obah ke mislead khayai jeng o thansa nor sabai nai nor bo phaidi jeng joton palbok sa khayai raja bai jeng thansa khayai chin o naharmong je raja ni naharmong je greater Tipra land o abo mangkai jeng tangnani chin identity motang jangani abun bagai ang kobo nang bo hambai